Ukraina prezidenti Volodımır Zelenskıy Rusiye prezidenti Vladimir Putinge telekopürler yerine keñleştirilgen aytışmalar keçirmege teklif etti. Bu aqta o video yazısında bildirdi. Keçenlerde Rusiyeniñ federal televizion kanalı Vladimir Putinniñ qudası Viktor Medvedçuk idare etken ticariy ukrain televizion kanalınen telekopür keçirmege planlaştırğanı belli oldı. Bu içtimaiy ağlarda memnüniyetsizlik dalğasınıñ sebebi oldı, çünki yayın Rusiye propagandasınıñ aleti olacağına eminler. A teper hoçu obratitsya k prezidentu Rossiyskoy Federatsii. Şimdi ise Rusiye Federatsiyası prezidenti Vladimir Putinge hitap etmek isteyim. Laf etmek kerekmi? Kerek. Keliñiz, Qırım kimniñ olğanını ve Donbassta kimler olmağanını muzakere eteyik. Laqırdı içün şöyle taqımnı teklif etem, men, siz, Amerika Birleşken Devletleri prezidenti Donald Tramp, Büyük Britaniya baş naziri Tereza Mey, Almaniya kantsleri Angela Merkel, Frenkistan prezidenti Emmanuel Makron, ne yerde, bellesem, Aleksandr Grigoryeviç Lukaşenko bizni ve sizni Minskte memnüniyetnen qarşılap alır. Biz iç bir diplomatik türlerini red etmeyik, biz laf etmekni teklif etemiz.